Faatalofa atu i au faasausauga Samoa i lenei vaega foi o le tatou polokalame lenei ua e faafofoga mai i lona so'oga o le Samoa Faasoa. Ma e manatu, ia, o lo o manuia lautele ia le tapuaiga foi ia si o tatou atunuu aemaise ai i tua i maota ma laoa i nuu ma alaalafaga, ia e faapena foi nai o tatou matua tausi. Maualuga eseese foi, ia, o le Iunivesite Aoao o Samoa e amata mai lava i le faauluuluga i le Afioga ia Aiono Professor Ale Keke Roma, aemaise foi le Sui Pule le Afioga ia Peseta, ia ma le loaloa o tafa e fia o le tatou Iunivesite Aoao o Samoa. O lea ua toe faaauau atu le tatou polokalame lenei, o le polokalame o le Samoa Faasoa mai Aso Faraile taitasi, lea e te faafofoga mai ai, ia, i le avatuina foi o le tofa ma le uta, aemaise foi, ia, o le fetalaiga ia Taiao, o ia o le faiaoga sinia i le gagana ma le aganuu faa-Samoa, ia, aumai ai lona finagalo i le tele foi o nai mataupu. Ma e avea lenei avanoa taua, ia, ou te faatalofa atu ai i le susuga i le alii faiaoga sinia, le fetalaiga ia Taiao Matiu Matavai Tautunu Aumua, ia, i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua laulelei i lau susuga i le alii faiaoga. Soifua manuia i le Susuga Mulipola, ia, aemaise foi o le tapuaiga a si o tatou atunuu mai tafa e fia, ia, mai ona ao seia oo i ona iu. Faatalofa atu i lenei polokalame, faatalofa atu foi i le Pule Sili o le Iunivesite Aoao o Samoa, le Afioga i le Professor Alec Ekeroma, ia, faapena foi le Pulega a le Iunivesite. Faatalofa atu i le Afioga ia Taupule, ia, ma le mamalu foi o le Aulelei Kotiua. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Faafetai. Ia, o le vaiaso ua na tuanai atu nei, lea sa e faafofoga mai i le lauina o le tala faa-Samoa na tusia e le susuga i le alii faiaoga ia Taiao. Ia, ae manatu, o le aso lenei, le aso lenei o lea e laalauina ai ia suafa o i latou, ia ma i latou foi o na momoli mai ia, ia latou ulutala, e tusa ai ma le tala. Ia, o lea o le a saunoa i ai le susuga i le alii faiaoga e faailoa po o ai ua manumalo i le tatou tala o le tatou tala manaia lea sa faamatala atu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Mulipola, o le a papaaveloa le ta polokalame. E toa 45 i latou sa faapena ona tuuina mai a latou ulutala. Ia, silasila foi Mulipola e toafa i tatou lea sa faia nei le filifiliga. Moi lava. O le afioga ia Sang Polutele, Moe Jensen, o lau susuga ia ma le susuga ia Tuimaseve Filisi Tuimaseve, ia, ma soo faatauvaa. O le ua maua le manumalo, faamalulu atu, faamalulu atu ia i latou o tamā ma tinā matua sa tuuina mai a latou ulutala. E pei lava na fai atu, o alo ma fanau aoga e amata mai lava i aoga amata e tau i le University. Moi lava. Lea sa fai ai le tauvaga lenei, o le manumalo, o le tusi lenei. O lea ua manumalo, o le ulutala lea o tiga o nei e tali malo mo a taeao. Ma ua manumalo ai le tamaitai o Bernadette Avia mai le Mana College i Wellington, New Zealand. Le a o faafofoga mai le tamaitai o Bernadette Avia mai le Mana College, Wellington, New Zealand, o oe lea ua manumalo i le tusi lenei, o le tautua fia matai e faamaga ai le eleele, tuuina mai ia le a foi nei, le imeli faapena ona auina atu ai online le tusi lenei, ia mo lau afioga. Faafetai mo le tali mai i le tatou polokalame o le vaiaso lenei. O ai le suafa o le tamaitai? O le tamaitai o Bernadette Avia. O io Avia, ia o tamaiti o le o teneti o le laueleele. Ioe. A o lo o aoga i le Mana College A o lo o saili malo i fafo e ala foi, ia, i ai foi ni sailiga malo ma ni sailiga matagi foi a aiga. Ia, a o le tagata lava, ia, o le suli lava o si o tatou atunuu. Lea ua manumalo le tatou. Malo, malo Bernadette le aumai o le ulukala, ia. Ae e i ai le lagona alii Taiao. Ia. O lea e i ai se vaega sili ona taua o lea e te tapena i ai. Lea na ta i le vaiaso na tea atu nei, o lea na ta talanoa i vaega o le ava, ia ma le ma tala, Ia, o lea o le vaiaso lenei, o lea ou te matau, o lea ua e tapena i le vaega e tau o mavaega a le atunuu. Ia. Ioe. E pei e manaia ona lafo atu loa, ia, i lau fetalaiga, ia e te saunoa manino ia vaega ma lou agaga faaaloalo. O le, o le taua o le polokalame lenei i le faasoa mai foi a le atunuu, ona o mea ia ta te talanoa ai, o mea ia lea e aoao i totonu o aoga. E le gata la o aoga tulaga lua, o aoga amata, aoga tulaga lua faapena foi ma kolisi. E oo lava foi i le University. O lea la e fiafia uma ia alo ma fanau, o le tasi lea auala e faasoa atu ai e maua ai malamalamaaga i le foi nei, i le aganuu ma le faa-Samoa. O le tasi lenei vaega lea e i totonu o le silapasi o aoga. O mavaega a le atunuu. E tele lava mavaega a le atunuu, Pola. A o lea la ou taumafai e aumai na o ni mavaega se 10. Moi lava. E faatalanoaina i le ta polokalame lenei. Ona o le tele foi o lauga a faleupolu, e faaiu lava i mea ia o mavaega. Ia. Ia, o le mavaega muamua ta te talanoa i ai, o le mavaega lea i le tulatala. Ia. O fea le mea e i ai le tulatala? O le tulatala e i o i luga tonu ae lava o le mea lea e i ai le Vasa Resort. Gatai o matou. Gatai o outou i ina i Manono. Ioe. O ina la lea faapea sa fai ai loa i ina le mavaega lea. Mataulia foi o le taua lea a le Tuliesea o Toga. Lea sa amata mai tua i Aleipata. Lea la e i ai le nuu lea o Malaela, nuu lea o Lotopue ma le nuu lea o Mutiatele. Ia. A vaai la i aua o tausaga uma lava lea e asia e le tatou Iunivesite ma alu lava malaga a le Iunivesite o e matamata i le mea lea o le a? Mea lea sa amata mai ai le tuliga o Toga. Lea la e i ai le mavaega la lea, faisoa o le atunuu. E le i faapea na tuli loa Toga fai loa le mavaega. O tagata o Toga uma lava ia sa maua i le taua, sa ave uma lava faapologa i o i le mea e tau a Folau i Mulifanua. Sa alu i ai le suesuega a le tatou Iunivesite i le 27, 25. Sa matou asia ai le aga o Toga na i gauta i ina i le mea e tau a Folau i ina i Mulifanua. Ma le a foi nei, ma le mauga o le i'a na i ai i ina. O ina la lea e pinea ai la le talitonuga lea. A na le maua lava le ai o le taua, e le tuu loa Toga e o. Lea la e fai ai le mavaega lea a Tuitoga ma foi ma, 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 ma toa ia o Samoa sa tauina le taua. Ua malie toa, ua malo tau. O le a ou alu ou te le toe sau. Afai ou te toe sau, o le a ou sau i le aoauli o Folau, ae le o le aoauli o tau. O le toilalo lea o le Tuitoga na o, la e talosia foi ia maua se avanoa e faasoa mai ai Samoa. Pei ona ou fai atu, e tele ia o le tala, ae ona o le ta taimi e na o le tasi le itula o le ta polokalame. Ae o le mavaega lena nai le tulatala. Ua malie toa, ua malo tau. O le a ou alu ou te le toe sau, afai ou te toe sau, ou te sau i le aoauli o Folau, ae ou te le sau i le aoauli o tau. Na alu loa la ia lea o le vaa, lea la e faapea mai le talitonuga o nisi o le atunuu foi ma le mau tusitusia. Na oo atu loa i le va o Toga ma Samoa, ae fanau ai loa i ina le faletua o le Tuitoga. Ona maua ai le iga o le ai o le taua, faaigoa ai loa le tama ia Polu Leuluigana. Ia, o le mavaega muamua lena a le atunuu e maua foi se avanoa e faasoa mai ai. O le mavaega lona lua o le ta talanoa, le mavaega nai le tai. O le mavaega lea i le tai, o le mavaega foi lea a Savea Siuleo ma lona uso o Ulufanua Sesee. Lea sa taumafai ai ia Ia Savea Siuleo ia e, lea sa faapea mai o le tama i Tulua. Faapea mai lea e na liu i le pusi. Ona taumafai lea o Savea Siuleo e toe toe ai lona, fai se auala e maua ai lona, lona uso lea Ulufanua Sesee. La la e see lava Ulufanua Sesee i le ulugalu foi lele ae tasi lena mau tusitusia o lo o faapea e mafua ai le agaauu foi lea, see lilia Ulufanua Sesee. Tainane o la foi e faapea mai isi, ua see lilia Savea Siuleo. Po o a tusitusiga ua faamauina ma le tele o, ae pei o le, o le mavaega la lena, lea e fai ai loa lea, lea e tau foi e nisi o le misa i le tai. E afa mai ia Savea Siuleo i lona uso, o le a ou alu le itulagi lea ou te nofo ai, ae ta te fetaui i le iu o gafa. Vaai la le taunuuga o le mavaega pe a tulituli e fai le, fai le iloiloga. Ona sau lea o Ulufanua Sesee nonofo ma sina lalofutu i Falelatai, maua loa i ina lana fanau o le masaga. Taema ma Tilafaiga. O loa Taema ma Tilafaiga lea na o e saili moamoa niua. Lea la na foi mai ai loa, toe foi mai loa lea o Taema ma Tilafaiga, sau loa Tilafaiga alu loa toe nonofo ma Savia Siuleu. O i ina la lea taunuu ai loa le mavaega lea i le tai, ta te fetaui i le iu o gafa. Uso le uso le kamao. O lea ua toe nonofo le uncle ma le niece. Ma le niece. Pe a fai le tatou analysis foi lea pe a tatou tilotilo i ai, o gafa tautupu o le atunuu. Lea la aua e taulagi pea nei mavaega a le atunuu pe a oo le taimi e fai ai lauga faleupolu, aemaise foi o le tele o le faasoa foi a le tele o atunuu i le faiva o lauga, tautalaga foi. Lea la e afea ai le lauga lea, ia le mavaega lea. Ta te fetaui i le iu o gafa. Le iu o gafa la lea, le iu gafa la lea ua toe a, ua taunuu i i, ina ua toe nonofo Savea Siuleu ma Tilafaiga o le afafine o lona uso. Ia. O le, o le, na o sina faaopoopo puupuu a le vaega lea, Taiau. E i ai le isi potopotoga na ou alu ai, o potopotoga tau aiga. Ia, ia. Ae e toalua i tua o aiga sa e i ai le toeaina, o le isi toeaina, matua i le 80, o le isi toeaina, pe o le 70. Ona talanoa lea o toeaiina ia e faaaoga ai le upu lea e toe, ua sopoutu fanau, ua toe fetaiai ai iuogafa. Ona ua toe nonofo ia le grandchildren a le toeaina lea, ia, ma le grandchildren a le isi toeaina lea. A, o le fesili la ma le agaga faaaloalo, o fetaui le faaaogaina o le upu lea, aua o le tala a toeaiina, ia le mea la lea e leaga ai. Ioe. O le le mafuta ma feiloai ma omai i faalavelave e iloa ai aiga. Fai mai lea o le toeaina, e paga, ui lava ua sopoutu le tatou va nonofo, ona ua toe fetaiai lava le iu o gafa. E moi la le apalaiga o le mea. E faamaonia lena mau. O le upu lea, talofa e ua soli aiga fanau. E tutupu pea mea ia. E tutupu pea ia mea ia i totonu o aiga. Ona o le mea foi lele, o le faataitaiga. O le toeaina na sau mai Falealupo, sau loa alu faiava i Aleipata. Mai i le 70 tausaga talu ai, maliu ai lava i Aleipata, e le i toe o lava la lana fanau e osi le aiga. Moi lava. Ia, omai loa tamaiti nei ua aooga i le Iunivesite ma fetaui ai. Ia o atu loa feofeoai lava ma sauni o le a o e faailoa. Ia e talofa e. E aiga lelei lava o i Falealupo ma i Aleipata. O ina la lea, leaga e a foi nei, e te le ma e tau atu. E aiga foi ou matua, Mulipola. O le mea la lea e le mafai ona alofia foi le atunuu, ona o gafa tau tupu o le atunuu e le mafai ona tatou alofia. Ona atonu o lea sa faapea mai se tasi o mau o Samoa, o gafa o aiga tupu e le tāla i tua. Pei se agaga faapena foi lele. Ae ne i sese le faafofoga a le atunuu Taiao i le mea lea ua tupu nei, tulou lava le faafofoga o le atunuu o lo o gutu lava ma le afi tautala ai, i le toe fenofoai o tausoga ma vaega ia o i ai i le taimi nei. Ona o le mea lea lea ua tuli mai, leaga sa fai e matua o matua, leaga e i ai le ma vaega lena na fai mai e toe fetau le iu o gafa, a. La e fai mai e le tala le gafa o le kupu i tua. A, o le a sau fua i ai i lena mea le faafitauli lea ua tupu nei? I lou talitonuga i le taimi nei, ua faakerisianoina le aganuu ma le faa-Samoa. Ua aveese la le mea lea ua le toe aoga. Ua aveese le mea lea, ua aveese ia le manatu lea, lea sa i ai. Ona o le, e mataga le soliaiga o fanau. Moi lava. Le uiga o lau tala lea fai atu ona o lea ua faakerisianoina le tatou gagana ma le tatou aganuu. Ua tatau foi ona aveese ia, aua ne i toe faia lena mea. Moi lava. Aua leaga o le, o la e tupu lava i le taimi nei. Ioe. I lou talitonuga. Ae ona ua faakerisianoina, ua talia e Samoa le talalelei, ia lea la ua amata ona liliu ai foi lea le pei o le tulaga lena. Malo. Ia, o le a ta faaauau, o le mavaega nai le tulafasa. Mavaega nai tulafasa ma mavae ai ia sina Tapuitea ma lona tuagane o Toiva. O la ua ae lava ia, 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 ia le tama i le fasa. Ia ae tilotilo mai o pue atu e le tamaitai lona ata i le vai. Masani lava ona asia e le tatou Iunivesite i malaga ia e masani ona matou o ai, ia le vai salia la i o i Falealupo. Ah, la e, le vai la nga, ia fai mai la le mau o le afioaga o luga atu lena na tu ai le fasa. A la na ae le tama o O le, o le mavaega la a Sina ma Toiva, fai mai ai loa le tala a Sina, o le a la'u alu ou te nofo mai le itulagi lea. A e vaaia lo'u malamalama i le afiafi, o lo'u malamalama lena e te talisua ai. Ae a e vaaia lo'u malamalama i le vaveao, o lo'u malamalama lena e te lagaseu ai. O lea la e mafua ai la le, le a foi nei, le fetu afiafi ma le fetu taeao. Afai o lea ua talitonu le atunuu e liu le tagata i le fetu, pei o Sina Tapuitea, a, lea e mafua ai le, le morning star ma le evening star. A, liu le tagata i le papa, a, teine o Fatutoama. Liu mauga e avea ma, ia, ia vaea e avea ma le mauga. O lona uiga e pei e foliga mai o le soifuaga lena na soifua ai Samoa anamua. A, tau, fia tausaga ua, ua, ua mavae atu. Lea la e faapea ai, ia, fai mai ai le tala a Toiva, isa, ai ia oe tuafafine vale nei. Ia, e fai mai le tala a le teine, ia, sau ia oe si ou tuagane e faatali atu le ta vaifanua. A o le a ou alu i le itulagi lea, a e vaaia au i le afiafi i sisifo, o lou malamalama e talisua ai. Ae a e vaaia au i le vaveao i sasae, o lou malamalama e te lagaseu ai. Na la e mafua ai le mavaega lena i Falealupo i o i Tulafasa. Ia, o le, le isi mavaega o le mavaega nai Gataivai. A, le mavaega lea a Laulu Nofovaleane lea na fai i ana autau nofo. A, lea na asia e le tatou Iunivesite i le 2012. Le papa lea e tau o le papa o le faatolotologatama lea i gatai o le afioaga o Gataivai. A, lea na tilotilo atu ia toeaiina o Laulu Nofovaleane i lana autau nonofo. A, e amusia foi lea e, le, e ona toalua e toalua ia le tama a le fafine lea o Maupenei. Fai mai lea o le mavaega a le toeaina, o oe e faatupu inati, e te ata fua oe, ae sasaa ese sua o lau tama. O oe e tu ae tali, e te ata fua foi oe, ae sasaa ese foi sua o lau tama. A o le tama e te lua tapisa ai nei, e sasaa tonu lava ona sua ia Salemuliaga. Mavaega la na lea sa fai e a foi nei, e Laulu-nofovaleane i lana, i lana autau nofo lea. Lea la e i ai le papa na o le faatolotologa a tama lea e i ai i o. E faatotolo ai foi lele ia, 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 ia fanau a le autau nonofo ia ma, a, a le, a le toeaina. Ia, tasi lena la e, la foi ua uma ona, na pue e le afioaga le, le ata tifaga e faamatala ai le mea lea. Ae ona o lea e afea e le silapasi o aoaoga, le taua ia ona ta talanoa pei ona ou fai atu, ta talanoa i mavaega ia. Ia, o le isi mavaega a le atunuu o le mavaega nai le motu o Salaia. Le mavaega lea sa, le motu o Salaia o le motu o Tutuila. Ia, o lea sa fai ai lea o le mavaega lea a Lilomaiava ma le Tuitele, ma Tuitele. Sa fai la le taaloga a Tuitele ma Lilomaiava o le, o le taulafoga. Mataulia pei o le faiva lea sa fai e aloalii, e alii o nuu i aso ia. Moi lava. O le, o le seulupe, ia ma le feasiasiai foi lena o alii. O le, o le mea la ua fai nei le taulafoga, ua faiaina ai loa i i a Tuitele i le taulafoga. Ia, o le taui o lena mea, na sau ai a Lilomaiava ma aumai le fanau teine e toalua a Tuitele e fai ma togisala o le faiaina ai Tuitele. Tasi lea, tasi lea, tasi lea mafuaaga e ala ai ona faaaoga le upu lea tausala. O le taui o le faiaina ma le taui o le malolo. Fai mai lea o le, o le a foi nei, o le mavaega a Tuitele ia Lilomaiava. Sau ina e alu ma lou faasisina lea. Sau e alu ma lou faasisina lea. Aua ne i afe se atua o le ala. Aua ne i ai se peau e lagavale, a ia laga peau matamata loloa. Mataulia la, po o le 2016 lea, 2016, 2017 lea na fai ai le suesuega a le tatou Iunivesite i Palauli. Sa, sa ou fesilisili ai la i toeaiina o Palauli se i toe faamaonia mai lava la le mea lea pe mea. Ia la fai mai ia nisi foi o ulutaia o le afioaga, o le mavaega lena na ala ai ona... E tele lava la ia mea o le tala. Tele foi ia, pei lava ona ou fai atu, leaga e fai si utiuti o le taimi o lea e tuu mai e fai le tatou polokalame. A o la e maimoa mai ia si o tatou itumalo foi, pei o Faasisina ma Salilomaiava sa Faleletaua ma le levaleva ia Palauli ma Potopoto, ma upu ia te oe le Faleao, i le tulaga la lea i le mea lea, le mavaega lea sa fai i le motu o Salaia a Tuitele. Tuitele o le alii o Leone. Ia ma Lilomaiava. Lea la, lea la e tau ai le mavaega lea e tau o le mavaega nai le motu o Salaia. Ia, o le, o le isi mavaega ta te fia talanoa ai o le mavaega nai le Falepunaoa. Na mavae ai Manu Samoa ma lona tuafafine o Tautia Pagofia. Lea la e faapea e i ai le toa o Savaii. Sa sau e fia faiava i le teine o Tautia Pagofia. Ia, faapea la o le, o le, o le, o le toa e fai tele sina saua. Ia alu atu loa i tua, talia loa e, e a foi nei, e le toeaina ia le aumoega a le, a le, a le toa lea o Savaii. Ia, o le tama e igoa ia Tautualevao. Ona alu atu lea ma faapea atu loa lea o Manu Samoa i lona tuafafine, i tua i Falealili, e sau ina e alu. O le a ta mavae le mavaega e te tausi ma le mavaega ou te tausi. O manu ta te, ta te tetea ai. O manu ta te mavae ai. O manu foi ta te toe feiloai ai. Ia na alu ai loa lea ia o le, o le, o le, o le teine. Ia, o le a la na iu lava la ina toe, na toe, na toe tagoau foi la le taua. Ia, lea la e faapea o Manu Samoa lava lea na toe, na toe alu toe tau le taua. Ia lea na manumalo ai le faapea ai loa le tala foi lea, se ua tafia Falealili fua. A, lea e i ai le muafetaliga foi lele i le atunuu, tafia alaga i le alaga a le Malietoa ina ua maliu tautua le vao. O le a le alaga a le Malietoa? Se ua tafia Falealili fua. A, ia, manaia o la e faalogologo mai si o tatou itumalo o Falealili, o le a foi se latou mau faapena. Ia, o le isi a tatou mavaega o le mavaega a Tupuivao ma lona uso o Toilolo. A, mavaega lea o lea sa fai i Savaii. Ia, mataulia o le loto tiga o Tupuivao na alu ai i Savaii e saili lona uso e fasioti. Ia, ala tu fai le misa. Ia, sau loa si toeaina foi lea o Valomua, sau loa Valomua taumafai e faafofo le misa. Lea e mafua ai se tasi o alagaupu a le atunuu o le pupulu a Valomua. Ia, sau loa Toilolo oso i lona vaa, vaai atu e tagutu le ava. A alu i luma, e oti. A foi i tua, e oti ia Tupuivao. Lea la e fai mai loa le mavaega, mavaega a le uso lea, e a oe nei, ae a au taeao. E ese le manaia o lena mavaega foi lele, pe a oo ina, pe a oo ina faaaogaina i faleupolu i a latou lauga. E fai ma ni upu tau mavae foi lea. E a oe e te tali malo nei, a o au e te tali malo a taeao. Lea la e mafuaaga la lena o le a foi nei, o le le isi foi lea alagaupu, sa fou nei le sa o Toilolo pe alu i luma pe foi i tua. Lona uiga pe foliga mai o le, o le, o se, pei ona ou fai atu, a alu i luma le vaa o le tamaloa, e tagutu le ava. Lona uiga e ka le galu le vaa sa. Ae a foi foi la i tua, kupu i vao lea faatali atu i tua. Lea la sa fou nei le sa o Toilolo pe alu i luma pe foi i tua. Ia ma le mavaega lena, e a oe nei, ae a au taeao. Ia, o le isi ata mavaega o le mavaega nai le tuavao. Mavaega lea nai le tuavao, sa toe faamatala nei lava i le taeao e se tasi o tama matua lava o Samoa. Ua iloga foi i le, i le, i le aganuu ma le faa-Samoa. O lea e alaala nei i Brisbane i Ausetalia, le afioga ia, ia Logo ia Ana Silao Lemana. Sa, sa ou toe fesili ai nei i le taeao ae na toe faamanatu mai ai ia te au. O le mavaega lea a le tuavao Aliiamanaia ma Nonomaifele. Le mavaega la na, lea foi sa autu i ai lea, le lauga a le afioga i le Palemia. I le tatou tatou fono lea sa fai i le Aso Tofi ma le Aso Faraile lea na tea nei. Tatou Research Forum lea na fai. Lea na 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 auau i ai le lauga a le Afioga i le Palemia. O le o le o le aualii e toalua, na aumoe le isi i le tuafafine o le isi. Lea e faapea mai, lea e fai ma upu foi ia e pei e talasua toeaiina. O le mavaega na malie le isi ae le i malie le isi. Ia, lea la na omai loa le aualii ua fetaui i le tuavao, faapea atu loa ma le isi, E a mai alii, faafetai ua ta feiloai i le pue o manu ae le o pue o mala. Ua ta feiloai i manuia ae le o ae le o mala, e le o malaia. Na la e faaigoa e le atunuu o le mavaega nai le tuavao. Lea na fetaui ai le aualii ia o Nunumaifele ma A lea la e pei e fai ma, fai ma upu afeifei foi lele a toeaiina i a latou faiva o faleupolu ma faiva o lauga. O le mavaega na malie le isi ae le i malie le isi. Alu atu le aumoega a le isi talia, alu atu le aumoega a le isi teena. Pei lea o le mea lena ua foi, ua fai lea o le mea lena. E manaia foi la le ia ituaiga mavaega ia e faaaoga foi lele e susua ai upu o faleupolu. Pe a oo i le taimi e fai ai latou faiva o lauga. O le isi a ta mavaega, o le mavaega nai le Vaimauga. Mavaega foi lea a Paula ma Vaea. Ua sauni nei a Paula o le a foi i Fiti. Ia ae fai loa lea o le tau mavaega la lea na tutu ai Vaea i Savalalo ma fai ia a Paula. Sau ia ina e alu. A fati mai, fati mai, fati mai galu o le sami ae fati sini. O lo o manuia ita. Ae a fati mai, fati mai, fati mai galu o le sami ae fati toto, ia e iloa ua uma loa. Moi lava. Ioe. La la e manaia aua e pei ona o le tala, na toe foi mai lava a Paula i inei. E foi mai a Paula i inei i Samoa, ua liu mauga vaea toe a o le ua, le ulu o vaea la e totoe. Lea la na faapea atu ai loa vaea, mafua ai se tasi o upu a le atunuu, e sau a Paula ua tautua. O lea ua faamatala foi e nisi tusitala i luga o le atunuu, e lua faauigaga ma le faaaogaga o le upu lea. E sau a Paula ua tautua, ma e sau a Paula ua tautua. O le sau a Paula ua tautua, ua tuai mai. E sau a Paula ua tautua upega, e sau ua liu mauga vae. A o le uiga e sau a Paula ua tautua, sau a Paula alu faatino le mea lea na fai mai ai Vaea. Sau ina e alu i Savaii e saili lou uso faatausili e laveai i lou tautiga. Lea na alu ai lava le teine. A alu atu le teine o tatapepe mai le tama. Tama ause fai atu i ai, sau e sue le tama o Vaatausili. Ae fai mai le tala a le teine, o le tala a Vaatausili, o au tonu lava lea o Vaatausili, lea e talitonu le teine. Ia na o loa laia lea i le ana la i ina, lea i ina i, lea fai mai ia Tufutafoe ia o le latou eleele. La foi e fai mai ia Falealupo ia o le latou eleele. E asia e Universite i tausaga uma le mea foi nei. Le mea lea, a. La la i ai le paepae o Apaula la ia i ina, o i ina lea na tagi taeueu ai le teine. Tagi taeueu le teine i le, i le lē talitonu i le tagata le o Vaatausili. Lea la na alu faatolu ea le mau o le afioaga, faatolu ea na moe ia, ia, ia Vaatausili lea, ia e sau ua, ua fefete lona tino. Ua atoa tino o Vaatausili. Atonu o la e faafofoga mai ia, ia si ou uso foi o Loli lea Tuisavalalo. O ia tonu lava lea na faamatala le mau lea a le latou aiga. Moi lava. Ia aemaise foi o matai o afioaga nei e tatou te talatala pe a oo lava i le mea, o le mea tonu lava lea e taua ai, sailiiliga ia o nei a le tatou University. Pei lava ona ou fai atu, e ese le matagofie o le paepae o Apaula la i o i Tufutafoe. La i o, la i ai le fafa o Saualii, o le ana o Vaatausili, o le Malaefono, Tiseulupe, la i ai lava le Malaefono la i ai le tanoaava i luga. Mo le faafofoga mai a le atunuu, e ese le taua pe a o e asia mea ia. O le pa sopoia, o le ala, o le ala o Upolu ma le ala o Savaii. Le ala lea, lea e taua foi lele e momoli ai agaga o tagata oti. O le agaga o tuaa e o i le, e o i Pulotu. Lea la e mafua ai la le mavaega lena vaea ma Apaula, ma le paepae o Apaula ma le, ma le, ma le eleele, ma le nofoaga sa tagi taeueu ai ia Apaula. Ia ma le ta mavaega mulimuli, o le mavaega a nai Mulinuu ma Sepolataemo. Le mavaega lea lea na fai ai tofiga a le tupu. Lea fai mai tofiga a Muagututia. Tumua e ma aiga, o lou atalii o Fepuleai, o le a mamalu pea i lona tofiga o le aloalii. Ae o le a aumai lou atalii fai o Fuiavailili ma te sosoo le suafa. O i ina la lea na tuufesili ai loa aiga. O ai ea le tama ua aumai nei tatou te feagai? Se i tatou faasoasoa mai lava po o ai le aiga o le tama lea. O le mafuaaga lena o le saesaega laufai e Tumua. Na saesae laufai ai Tumua e faitau po o ai aiga o le tama lea. Ia ae faitaua nei, o le tama, o i ina lea na amata mai ai le upu lea tama a aiga. O le tama e tausi e aiga. Lea la e faapea mai, o le tupua lea a Muagututia, sa taumate Samoa i Mulinuu ma Sepolataemo. O le tupua lea. Lea la na mafua ai ona maua le suafa tupua, ma maua o le uluai tama a aiga lea o Samoa. O tupua Fuiava iliili. O le tama na fufui ai ava ae se i vailiili aiga Sa Fenunuivao ma Samoa. Lea la e a foi nei, ou te talitonu au ia ia, o le mafuaaga lea na maua ai le upu tama ai, ona o le mavaega lea a Muagututia, lea sa taumate e Samoa, e Mulinuu ma Sepolataemo. Lea e i ai le, e i ai le, e i ai le tala foi lea a le atunuu, e i ai le fesili taligata ia Tua. Afai e toe fesili le fesili lea, ia ona tali loa laia lea. O ai le tama ua aumai nei tatou te feagai? Ae se i faasoasoa mai pe i ai ni aiga o le tama. Ae aisea le mea ua mamalu ai le tama lea o Fepuleai o le aloalii, ae ave mamalu ma ave le suafa e ee ia Fuiavailii? Pea la na ou fai atu, o le mavaega lena, o le tupua lena Muagututia, sa taumate Samoa i Mulinuu ma Sepolataemo. Ia pei o se faasoa atu lea i lenei itula o le 10 ta mavaega ia ua talanoa ai. E oloa luuluu lenei afiafi i le faafofoga ma le matau mai ma le silasila a le atunuu. Lea ua saunoa manino le susuga i le alii faiaoga. Ia, avatu foi ia se matupalapala o lenei afiafi, ia aemaise foi ia saga faaoa ai ia lau tapenaga oe lea o lo o faapena ona e poupou i le mamalu o saofaiga a aiga, ia ae le gata i fea o le fetalaiga tuu aua foi le tausiga o malae. Ia, o lea ua fetalai taiao, ia fai lea ma nisi o vaega e te tua i ai, ia, aua le aganuu ma le faa-Samoa i so o se tafa o le lalolagi. Ia, ae avea ia lenei avanoa taiao, i ai se isi vaega mulimuli e te fia saunoa ai ona o le ta taimi ua puupuu foi o le ta polokalame, ia, a o le i faaiua le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Toe tasi lava ne i ua galo ia te au, e ai lava se tasi na meli mai ia te au, e fia, e fia malamalama i faleupolu ia na fai ai tofiga a Malietoa Taulopapa. Atonu o lea foi e i totonu o le silapasi le mea lea. Ae mo le faafofoga mai a Samoa, o tofiga a Malietoa Taulapapa nai Siufaitoa i Lepea ma Faleata e faapea, O Safune o le tao ma le uatogi o le muaau faalele. O Faleata o le faletele aua Malo. O Salemuliaga o le pausisi e lelepa i ai fetalaiga aua le titi o Pule feagai ma Tumua. O Saleutogi o le lima matua o Faleupolu e fa o tofiga. Mo le faafofoga mai a le atunuu. Ia na faatai lea ma se leo Mulipola. O le polokalame lenei aso Samoa e i le maimoa mai ma le silasila mai, afai ua i ai se pati ua sala po o se gagana ua le atoa, faamagalo so ma vaivai autago. Moi lava. Ae ia alofagia e le Atua ia lavasiga a le atunuu i lenei aso, ia aemaise foi o le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia. O le a tatou mavae i le mavaega nai le fale punaoa. Na mavae ai Manusamoa i lona tuafafine o Tautia Pagofie. O manu tatou te tetea ai. O manu tatou te faamavae ai nei. Ia. O manu foi tatou te toe feiloai ai i le Aso Faraile o muamua. Soifua ma ia manuia. Ia, faafetai tele o lea ua fetalai manino le fetalaiga i le tofa ia Taiao o le susuga i le alii faiaoga. Ia, tau ia ina ia matou faapea atu, ia, o se tamaoaiga lena ua tufa atu e ala i le tomai faaaoaoina i totonu o le laumua i le Papaigalagala ma le Iunivesite Ao o Samoa. O lea la ua e silasila ma e faafofoga mai, ia, o le taumafai lava o le susuga i le alii faiaoga e le natia ni lelei, ni le, ni lelei, ae avatu, ia, ni faaletonu aua lau faafofoga tapuai Samoa. Ma e manatu foi, o lea foi ua saunoa le faiaoga, ia, o na lava e ma te tilotilo atu, ia, o lo o fati sisina pea le galu i lau tapuaiga, aemaise lou tilitili mai i le fia faafofoga i lenei polokalame. O lea foi e aumai au faamanuiaga pei foi ona saunoa le susuga i le alii faiaoga. Faafetai tele. Ia, e fai ai lou leo, e fai ma fofoga o le pulega foi o le leitio a le tatou Iunivesite i le 105.04 mo, ia aemaise foi o le tatou ala ata i luga o le NUS TV, momoli atu le faafetai tele i le susuga i le alii faiaoga, ia i lona sao tele, ia aua le momoliga atuga o se inati e matimati ai le upega ina, ia ina ia atoa lio foi ia lau tapenaga e ala i le aganuu ma le faa-Samoa. Manatu lea, ia maua lou soifua manuia. Toe tasi lava. Ia. Le mamalu e o Samoa o lo o faafofoga mai, o lea ua, ua foi nei, o lea ua ou manatu, Ia. e i ai le isi tusi lea na tusia e Aleipata, o le a aumai i le vaiaso lea, e fai ai foi le isi ata galuega, ae manumalo i le thesis lea. I le tusi lea. Le tusi lea o le a faameaalofa i le malu o le atunuu. Ia, ua tele lava le sao o le susuga i le alii faiaoga Samoa ma lau tapuaiga faafofoga i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi le tatou polokalame. O lea foi ua avatu lona sao, e i ai la le tusi lapoa lea e tau o le talaaga, ia, po o le gafa, ia, ma e tau o le history o Aleipata, ia, lea na uma ona tusia e le susuga i le alii faiaoga o se tasi o ona faailoga maualuga e ala i le faailoga o le Masters of Samoan Studies. Ia, lea la avatu e te silasila i ai. Ia, pe afai e i ai foi nai fesili e te iloa ona tali mai, ia, aemaise foi e i ai foi ni vaega o le a avatu ia te oe, ia, e te tali mai ona maua ai lea o le meaalofa lena. Samoa, ia, ma te faafetai atu i lau faafofoga mai so o se tafa o le atunuu, aemaise foi le tapuaiga i tua i maota ma laoa, le aufaigaluega sisina a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aemaise foi, ia, si o tatou atunuu pele o Samoa e amata mai lava i ona taitai, ia, seia paia lava ni alo ma ni fanau o le tatou polokalame lena ua e faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi. Ma faapea atu, manuia tele le weekend, manuia foi faasausauga o lenei afiafi. Soifua ma ia manuia.